Demokratizasion de lekonomi, li fer ou disann marse kan ou get laverite e ou ekout so koze. Ki ete pou Navin Ramgoolam demokratizasion de lekonomi? Bez laplaz piblik, donn peti kopin. Laplaz piblik rar dan Moris. Enn par enn pe pran, pe donn peti kopin. E ar kisannla li pe fer sa? So gran konplis kisannla? Enn vwayou ki apel Siratan. So lebra drwat dan Triolet, dan sirkonskripsion nimero 5. Enn vwayou. Avan 2000, li ti pe fer skandal. Sa, demokratizasion lekonomi sa. Bez laplaz piblik, donn ti kopin. Demokratizasion lekonomi, se bann galia, Nandini Soorna, Gooljaury, sa, demokratizasion lekonomi, tou bann peti kopin, tou bann peti kopinn tap plin. Kat kwin Moris, ikonpri dan nouvo laeropor. Pa vinn rakont zistwar dimoun, demokratizasion de lekonomi, pe piyaz, pe piy sa pei la. Kot ou gete, ou trouv skandal. A tel pwin ki enn premie minis, e li pe regrete sa sap dan so labous. Li dir, li al Singapour pou kart didantite, parski Moris ena tro boukou magouy. Magouy la, se limem sa, li ek so bann peti kopin, peti kopinn. Magouy la, se limem sa avek so Parti Travayis. Li oz insilte nou, kasiet deryer so PC, li dir ou, li bizin al Singapour akoz ena tro boukou magouy. Kot ou gete, demin, mo pou lev enn lot skandal, Local Government Service Commission, Madam Alia, transfiz. Hamilton College, dimin mo ava donn le detay kifer Madam Alia inn kit nou, inn al lot kote. Kouma ou gagn lamerd par lapolis, zot aste ou. Kot ou gete, skandal, malpropte, demin, kouma mo dir ou, mo pou vinn koz lor Local Government Service Commission, deryer skandal. Skandal, zot pa respekte nanye. Nou bann ser, nou bann frer, kominote mizilmann biento pou selebre Kourbani. Lor la osi magouy. Lor la osi peti kopin. Nou bann ser, nou bann frer, kominote mizilmann, pe fer piyaz ar zot. Kan zot pou bizin al aste zanimo pou fer seremoni reliziez Kourbani. Magouyaz, peti kopin, ziska dan bann kiksoz sakre, ziska dan bann fet reliziez. E to oze vinn koz demokratizasion lekonomi, piyaz ki to pe fer. Vre demokratizasion lekonomi, se isi. Kan Sir Anerood Jugnauth ti kre Sugar Investment Trust, nou ti donn backing, malgre nou ti adverser. Parski sa se vre demokratizasion lekonomi. Labourer, artizan, ti planter, staff, vinn aksioner dan tablisman, dan propriete, e azordi zot inn fini sa. Zordi, Sugar Investment Trust osi pouri. Inn vinn enn zafer peti kopin, peti kopinn, spekilasion lor later. Vre demokratizasion lekonomi, Illovo Deal. Sa kantite later ki lepep Moris inn gagne, sa kantite later ki Sugar Investment Trust inn gagne, kantite aksion ki zot inn gagne dan tablisman. Vre demokratizasion lekonomi, se isi. Lot kote, se enn piyaz e non pa demokratizasion de lekonomi. Parey kote demokratizasion de ledikasion, swadizan. E ou la, ant 2000, 2005, nou ti dan gouvernman, 30 kolez nou'nn konstrir dan kat kwin Moris, pou ki zanfan malere, li gagn so sans. Vre demokratizasion lekonomi, se nou. Seki nou ti koumanse an 2000, 2005 e ki zot inn sabote. Zordi, Ramgoolam oze koz demokratizasion lekonomi avek Jeetah. Pou Jeetah, ledikasion se biznes, bez kas. Zanfan malere, fami malere, pe trime depans so kas pou bann diplom ki pa pou ena okenn valer. E sa dita la, ou kone ou kot inn met li, katastrof. Sante, katastrof. Dan komers e lindistri, ki kalite krim li pa'nn fer dan State Trading Corporation, y compris so hedging, avek so AFAC? Krim! Aster la met li dan lasante, pardon, met li dan ledikasion, demokratizasion lekonomi, de ledikasion, pardon, se enn biznes pou lafami dita, alor ki vre demokratizasion de lekonomi, se isi. Kan ou gete, samem ou trouve. E vremem sa bann liniversite la, bizin ledikasion pou malere, me bon ledikasion, papa. Vre liniversite, diplom ki ena valer, pa fer piyaz ar zanfan malere, ar fami malere. Sa bann liniversite, swadizan liniversite la, se bann lizinn a somer. Make garde parey kouma lepok Bolom Ramgoolam, problem gradie somer pe relev latet la. Si nou tarde pou pran gouvernman, sa pou fini mal sa. Problem gradie somer pe relev latet. Dan dernie bidze, bidze lane dernier, Xavier Duval, swadizan, ti kas gran pake avek Youth Employment Programme. Somaz pe ogmante banane par banane, sirtou parmi bann zenn. Alor Xavier Duval, swadizan, ti pou kas pake, inn lans enn Youth Employment Programme. Flop! La pou vinn kouyonn nou ankor la. Dayer, bidze lane dernier, bidze 2013, finn enn flop lor tout laliny. Gran, gran kas pake ti pou kas pake dan ICT, Information Communication Technology. 91 poursan mezir ki ti anonse pa'nn fer. Tou bann mezir inportan ki ti anonse finn fiasko. Ki li repa so, ti pou donn repa so, hein, olie donn repa so zanfan malere, anpwazonn zanfan malere. Lot kote, zanfan mizer ti pou gagn 750 roupi par mwa. Tou seki ti'nn anonse fiasko, pa'nn fouti implement, pa finn fouti met an pratik. E la, bidze pou vinn prezante, la osi, li pou parey sa. Li pou enn bidze pou rien. Lekonomi pe kontigne deteryore e lekonomi pou kontigne deteryore avek sa gouvernman la. Somaz pou kontigne ogmante, lepep so difikilte pou kontigne ogmante. Kifer? Ni lakonfians, ni konpetans pa la, pena avek sa gouvernman. Ni konfians, investiser pena konfians. Travayer, ti planter, personn pena konfians, me sirtou investiser pena konfians. E konpetans pena. Nou viv dan enn mond difisil zordi. Nou koz mondializasion, nou koz Singapour, be ou bizin met dimoun konpetan partou kot bizin dimoun konpetan. Sankwa ou mor dan sa lemond zordi la, dan sa lemond mondialize la. Be Ramgoolam, li enn spesialis dan met bann inkonpetan partou kot pa bizin met zot. Ni lakonfians, ni konpetans pa la. Se poukwa lekonomi pou kontigne degringole. Se poukwa zordi nou lekonomi an pilotaz otomatik. Sekter prive pe fer so travay, me koumadir pena gouvernman. Pena okenn sans de direksion. E ankor enn fwa, li pou enn bidze pou nanye.